Аԥсны АССР зҽаԥсазтәыз артист, аҟаза ду, ансамбль «Шьараҭын» асолист Лаврент Сколиа диит Гәдоуҭа араион Оҭҳара ақыҭан, анхаҩ ҭаацәараҿы. Лаврент даныхәыҷыз инаркны амилаҭтә кәашарақәа акыр дрызҿлымҳан. Усҟан «Шьараҭын» аиҿкааратә гәыԥ аҿы агәҭа игылаз Лаврент ианшьа, Аԥсны жәлар рартист Валера Ҭаниа иаҳәшьаԥа ԥсабарала акәашаратә ҟазара шилаз аниба, Аҟәаҟа акультуратә ҵараиурҭахь ихы ирхартә идигалеит. Акәашара «Шьараҭын» ахь ианаадыртәы, аԥхьа изыртәыз роуп дара, урҭ ыҟақәоз. Убри саагәеиҭан, агәаԥ аҿы абас ҟаҵеи, абас ҟаҵеи, абас ҟаҵеи. Опа, абыржә сеиҳәеит, абыржәы ушкол алгарагьы уагьагам, Аҟәаҟа са сахьыҟоу, акультпросвет училище уалгароуп, уалга, унҭаларгьы, иаразнакала акәашара уалагаргьы ҟалоит. Лаврент ианшьа иажәа еибамҭәакәа лассы Аҟәаҟа аҵараиурҭахь дааит. Аԥышәарақәа рҿы идирбаз акәашаратә еиҭаҵрақәа акыр ахәшьара ҳаракны иршьеит, иара шықәсаны дагьаанахәеит. Усҟан Маиак акәын иахьыҟаз аучилишьче. Анатоли Қаԥшь директорс дыҟан. На, егьи «Шьараҭын», Едуард Бебиа убра заниматься ҟаиҵон. Абри рыкәашарақәагьы зегьы убра, ари аучилишьче ианааҟәыҵлакгьы дара акәашара иалагон. Ари аучилишьче санҭала игәеиҭеит, сгәеиҭеит. Ари Валеригьы нас димдыруеи, саҳәшьаԥа иоуп, иҳәеит. Иаразнакала «Шьараҭын» ахь снаргеит. Аԥсны жәлар рартист Едуард Бебиа даликааит аԥхьаҟа ансамбль ахьӡ ҭызгараны иҟаз артист, уи илшарақәа иаразнакы ибаны ааԥхьарагьы ииҭеит. Акәашаҩ ансамбль ахь данаарыԥхьо, хымԥада, иҭеиҭыԥш иахәаԥшуеит, астандартқәа дрықәшәозароуп. Лаврент иоура зынӡаск иақәшәомызт, иҟалап даҽаӡәызҭгьы, ахореограф стандартла дҳақәшәаӡом ҳәа димгар алшон, аха Едуард Бебиа ибзиаӡаны еиликаауан зышәагаа омак идумыз аҷкәын илшарақәа, насгьы идигалаша асолоқәеи. Ари аучилишьче данынҭала, убысҟан иаразнакала сгәеиҭеит. Абри мызқәак ааҵын, уахь «Шьараҭын» дара убра ҳазал аҿы, убра арепетициа ҟарҵон Маиак. Ари сангәеиҭа, опа, абра иҳәеит, арахь уааироуп иҳәеит, ара укәашалароуп иҳәеит. Нас иара, ари Қаԥшь, уи дыԥсит иара, адиректор Қаԥшь. Убри аамышьҭахь иара дҟарҵеит Едуард Бебиа училишьче аҿы аиҳабыс директорс. Уи уаҳа ҟан, уаҳа заниматься иара уакәын ихааҳҵоз, нас уа хантә иргылт, егьит, репетиционный зал отдельно иргылт. Адунеи аҿы хыԥхьаӡарала омак ирацәам 36 шықәса асцена аанмыжькәа аус зухьоу акәашацәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы дыҟоуп Аԥсны АССР зҽаԥсазтәыз артист Лаврент Цколиа, мамзаргьы ихьӡыншьалан усҟан Едуард Бебиа ихьӡиҵаз Чепик. Ақыҭаҷкәын иҿаԥхьа иаатит иҳараку амилаҭтә культура агәашәқәа, аконцертқәа, агастрольқәа, артистцәа рҟазара ахә ҳаракны изшьоз ахәаԥшцәа. Ари аԥхьа сара саналаго, абри делегациа Советского Союза ҳәа ицон Индиа. Убра 12-ҩык ҳаргон. 12-ҩыкгьы абарҭ адырмысгьы КГБ акгьы акамеҭқәа ыҟамзи, Москва ҳахьнеиз ҩыџьа дыргьежьит. Ҩыџьа дыргьежьит, рҳәеит, арҭ ашахт дыргон, рҳәеит, анышәшьыртәгьы қаб-баслаигьы сара деиԥшьҭаӡындоз. Ашахт аҿы, акрырдыруама ашахт идыргылогьы. Нас ус иҟан. Аха саргьы ани аиҳабы, аделегациа аиҳабы ҳаиҭигеит, нас ҳацәажәоит, егьи. Ари Едуард Ҳаиди-иԥа ус иеиҳәаз ауп. Ари, уара дхәыҷцәоуп, абри даҳгоит делегациа Советский Союз Индиа ҳцоит, иҳәеит, дхәыҷцәоуп, егьи ҳәа. Ус, аригьы дынҳаргьежьхьан, уахь ҳазцои, баша аҩныҟа ҳгьежьуеит, иҳәеит. Нас ибзиоуп, иҳәеит. Ҳнеит аԥхьа остров Цейлон, Шри-Ланка ҳәа. Уа акәашара ԥхьалак ҳалагеит, убра ҳаналага, ари аделегациа аиҳабы иҳацыз, ари дхәыҷуп, дшәыргьежьит, дҳаргьежьит ҳәагьы имҳәази, абри сыҷкәын лоуп, иҳәеит, абарҭ асамолиот ҳҭалаҵәҟьазар, сахьтәоу русматәылоит. Ԥхьаца ари Вадик аишьцәа ыҟоу аӡәы, сареи ҳаицыкәашон ҩыџьаны. Нас сабла ҳаисон, нас акьынжалқәа ыҵаҳҵон. Убарҭ асоуқәагьы зегьы ҳакәын иҟазҵоз. Чепик, иара ишиҳәо ала, амасса зынӡаск даламгылаӡеит, аха аконцерт ахы инаркны аҵыхәтәанынӡа акәашаратә схемаҿы иалагалаз амаанақәа рынагӡара иара иуалын. Усҟан уи иҟаиҵоз амаанарақәа зылшоз иахьагьы рхыԥхьаӡара акыр имаҷӡоуп. Ансамбль апрограмма бзиаӡаны издыруаз ахәаԥшцәа еснагь иазыԥшын Чепик ицәырҵра аамҭа. Иара абри ансамбль 10 шықәса ахыҵуа Венгриа ҳақәшәеит. Аконцерт ҳамоуп, ҳалагараны ҳаҟоуп. Москвантә аминистр культура даасуеит, егьи делегациа иасит, ишәыдаҳныҳәалоит, 10 шықәса аҟазаарагьы. Убра ҳара ҳанцоз, дҳацын, Ԥилиа Даҭка ҳәа акомсомол еиҳабыс даман, дыԥшӡаӡа, убригьы дыҟаӡам иахьа. Ари иаҳкәашалак, ну, кәашарак ҟаҳҵацыԥхьаӡа, еилаганы ҩынтә-ҩынтә, кәашарак ҩынтә-ҩынтә дрыҟаҵон. Ашьҭахь аҵыхәтәантәи акәашара, уарҭ асолоқәа аланы Ечкераз ҟаҵаны, егьи нас дыкәалкәабо ҳакәшон, ари знык иҟаҳҵеит, арҵәаа иҳәҳәоит, даҽазнык, хынтә, уара, арахьгьы хәыҷык ҳааԥсеит, аха ари уажәы ус иҳәоит, абра асцена абра иҟами, ара оркестровый иама, 2-ҟа метрала иҟоуп, уи анырҭаху ишьҭырхуеит. Убысҟан уахьынӡа аӷәы, абри иҟран абас иқәын аӷәы, ани зритель рышҟа изылеиуаз, абна уажәшьҭа хынтә рааны, чқьараз ҟаҵаны, абна сандәықәла, уахьхьи сынуа раԥхьа зритель арҵәаа иаҳәҳәеит, аи, уара дыԥсит, аи, раԥхьа ҟәак ҳара аҭыԥ аман. Уа сцеит, сыхәмарны саан, афинал лызҭо сацакәын, арҭ зегь сзыԥшуп хәахь. Уи убыс убри адас иҟан эпизодқәак. Егьыс маҷхома, Франциа, Германиа, ари Австриа, Голландиагьы шаҟа џьара ҳакәшаз адас, рацәаны ҳакәшеит. Афестивальқәа акаамеҭтә 10 государствақәа зегьы ахеилоуп, убра хынтә ракәу ҳара абра ани афестиваль аҿы ҳақәшәон, рыхынтәгьы актәи аҭыԥ абарҭ иранашьоуп рҳәон. Ҭырқәтәыла аҩбатәи рырҭар акәын. Егьырҭ иабаҟоу, Китай иҟан, ани заҟа уаҩы анцара иҟаз аҳәынҭқаррақәа. Аха абарҭ актәи аҭыԥ абарҭ ирыҭатәуп, нас арҭ уи инхо аподдержка ҳарҭон, аԥсуаагьы, кабардинеццәа роума, чеченеццәа роума, рызегь аауан. Аҟәақ ҳаиҳәҳәо, арҵәаа иҳәҳәо, абаныло, ну, ҳҭыргон. Ҳаргьы ҳацәгьамкәан иаҳҭон. Усҟан акыр ныҟәара иҭыҵуаз ансамбль «Шьараҭын» аҳәаанырцә рҭыҵрақәа рыла ҳтәыла ахьӡ-аԥша адунеи иаладырҵәон. Еснагь иаԥхьагылан, аԥсуа қыҭақәа рахь лассы-лассы ицаны аконцертқәа мҩаԥыргон, ажәлар рыбзиабара рныруан. Они состязаются. 1992 мзазы зпрофессионализм ҳаракыз, ҳмилаҭ злаҽхәоз, ихырдырганы иҟаз ансамбль «Шьараҭын» абжьааԥнеиԥш ааԥхьара ахьрымаз афестиваль аҽалархәразы Ҭырқәтәылаҟа амҩа иқәлеит, агәыӷра дуқәа рыманы. Ҳанцозгьы амала аилахәара иаҿын, иҽеиӡамызт, аилашра иаҿын. Ҳара ҳнеит, егьит, аконцертқәа ҳарҿуп уажәы Стамбул, егьи хабалагьы акәшара ҳаҿуп. Последний Стамбул убра ҳкәашон, иара абри, ну, сакәӡамкәан абри, зынӡаск сара иныҟаӡам, акалашәа сыҟоуп, адәы наҳақәгылоуп. Абри хәахь ачқьра ҟаҵаны сцоз, хәахьынтә слалҟьан. Салҟьан, нас ус ҟасҵалон уи уаанӡагьы сыԥылон. Иара са сылоушәа абна баҭылкақәа ааизан икажьны, убырҭ сылаҳаит. Абри нас Урыстәыла сгыланы сакәшеит, уа асфальт аҿы сакәшеит, егьит, аха, ну, убри ацәашәырак сыман, амни цәаныррак сыман. Афестиваль аҿы аԥсуа артистцәа Ҭырқәтәыла асцена ҭдырцәажәоит. Артистцәа ргәырӷьара анҵыра амауит, иаарласны ираҳаит ҳтәыла аӷа дшақәлаз. Аанкылашьа змамыз артистцәа Аԥсныҟа амҩа иқәлеит, аха ус имариамызт амца зкыз ҳа ҳҭнықалақь ахь ахынҳәра. Амҩа ҳшықәлт, ҳмашьынаны иҳамоу алакарусала, абрахь ҳахьынӡааихьаз сыздыруам, мамои, макьана иҳамааӡацт. Абра џьара абри авентилиатор абҟьан, арадиатор ԥнажәеит, ауха шаанӡа акымзарак егьҳзыҟамҵаӡеит, убра ахрақәа рыбжьара џьара ҳабжьагылан, аулица, атрассаҿы. Ҟарҵеит, шьыбҭан ателефон иасны, иааины арҭ зегьы уи ирхақәоз ирыдҟарҵеит. Уаантә ҳҿылаҳхит, Трабзон ҳааит. Уара, Трабзон амашьына ладыргылан автобус. Шәнаишьҭаны хәыҷык капеиқәак змоу акгьы шәфа, акгьы ашәқәа ишәҭаху ҟашәҵагьы рҳәан, аԥарақәа аҩныҟа шәыманы шәцар иалашәкуа рҳәан. Ҳанҭыҵ-ааҭыҵын, егьи зегьы асгьы амагазин аҿы сныҵалеит. Иара зныкала ианасыԥшы сырдырызшәа. Абаза, абаза рҳәан, абаза ҳауп уахь изҳашьҭоу. Абаза, абаза, уу, абаза, бух, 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 рҳәеит. Аиу, сеилагеит, сгәылҟьеит. Сааизар автобус аҿы рызегь аизара иаҿуп, аибашьра иалахәуп. Уи ушьҭа Баҭым, ушьҭа ҳабацо, шьҭа Баҭымынӡа ҳааит, амашьына икарыз. Баҭымынтәи арахь шьҭа аашьа ҳамаӡам, аҩадатәи ргьы егьи уахьҟала, потому что аибашьра иалагахьеит, арҭ зегьы арахь иалоуп. Икарус убра аԥсуак, убра даҳдыруан аԥсуа, аԥсуаа нхоит уаанӡа иҟан. Абни аҷкәын иҿы убра дахьынхоз, убра инаганы идыргылеит, ҳзымаауаӡеит. Акараба аӷба ҳҳәеит, аӷбагьы анҭ изеит, арахь Шәачаҟа ицо аурысцәагьы ирбаҳа, иҟақәоугьы зегьы апорт аҿы илеиҩеиуа, илеиҩеиуа акы ааиҭахеит. Аӷба неит, иааилахәлон еиԥш. Ани, аӡәы дагыруан акапитан, аӡәы даԥсуан, ҩыџьа капитанцәа араҟа. Аӡәы даԥсуан, аӡәы дагыруан. Ани аԥсуа ус ҳаиҳәеит, ари уаха ҳцаӡомызҭгьы, иҳәеит, амҩахьы иахьҳаргыло шәсырбоит, иҳәеит, убра уаха ҵхыбжьон шәнеины шәақәтәа, иҳәеит, мамзар уаҵәы ақәтәашьа шәоуӡом. Ҵхыбжьон убра ҳнеины ҳақәтәеит. Ҳақәтәеит, аха шьымҭан шеит. Акапитанцәа ани дцәажәоит, арахь акы рҳәоит, анахь акы рҳәоит. Ани оказывается, Қарҭынтәы не пускать в Абхазию корабли рҳәеит. Уахь дтәоуп. Ари шьыбжьон ааит. Уашьҭа еилахәоит, еилыхоит, еилыхоит. Иаауа, нас еицәажәеит, егьит, ҳаурыжь. Ҳаурыжьын, акорабль азна ыҟоуп, ҳаауоуп. Амшын агәҭахьы ҳабахь ҳааихьаны урҭгьы ирыхь сыздыруам. Асолиарка нҵәеит аӷба. Амшын агәҭаны џьа ҳаҟоуп, ҳахьыҟоу. Дара ирымдыруеи, егьырҭ. Абрантә иасны, абрантә асолиарка наганы иҭаҭәаны, нас шьҭа ҳаауеит, амҩа шьҭа арахь ҳааскьеит, арахь иубоит алашарақәагьы, Связной амни апорт аҿы акорабль иаауа, капитан егьи ицәажәоит, а, сейчас нельзя, уажә шәмааин, уажә шәмааин, ара акы ааимеиҭ ыҟоуп, ахала игруппа иманы зегьы рҳәра даҿуп, арахь шәмааин, рҳәеит. Нас ҳгылоуп, ҳаԥшыхәуп аҭарагьы, данықәҵа, дықәҵит рҳәеит, шьҭа шәааи, рҳәеит. Аха иара, уара ишуҭаху акгьы ирласны аӷба. Ааи, ааи, аҟәлоуп, шәаҟәлоуп, ахь ирымуӡеит. Гәдоуҭа ҳамҳәеит, Гәдоуҭа ҳҭахымхеит, аха ирымуӡеит. Аӷба ари апрограмма шыҟоу роуп, рҳәеит. Уахь ҳдәықәлар, рҳәеит, вообще ҳарҟәаҟәоуп ҳажәит. Нас ҳҭыҵит, ари, аӷба ҳҭыҵит. Арҭ иааҳгоз ҳсумкақәа егьи, ҳамаҭәақәа, ачеракы иаҳшәқәаз зегьы убра Кәырҷели ҳәа, абри агород агәҭаныҵәҟьа абри, ари почта даанӡа Абыстәыла, убра дынхон, дыҩнан, дахьыҩназ, ари ибахәон, нас имҩа иақәын. Толик Кәырҷели ҳәа дыԥсхеит. Ари ҳамаҭәақәа зегь наҳган, хәымлоуп шьҭа инаганы, иара иҵәы уаҭахк ҳарҭәит. Уаҭахк ҳарҭәын, шьҭа ҳабацо, ани иҳаманы ҳабацо. Ҳцеит уахь, иаҳауеи. Ари уажәы Маиак шьапыла ҳцоит, Маиак ауп ҳазегьы, уажә макьана уа. Едик Гьуалп дахьыҩноу аҩны уа игылан. Зегьы ҳшеицыз уа ҳлеит аучилишьчеаҿы. Училишьчеаҿы ҳлеин, аха сара аквартира соухьан нахьхьи, Новый район. Карцелов Славик ҳәагьы уигьы уа иман, аӡӷабк, уигьы дкәашон, уигьы лыман. Иҟалалак иҟалеит ҳҳәан, Абыстәыла абни 12-й школ ҳәа иахьыҟоу аполиана уқәлан, уи Урыстәыла ҳаацахьан, ҳаахьан, ари арепетициақәа Маиак иҳамаз, иаҳдыруан амҩа. Ари ҳашҩоз, ари амҩа 12-й школ ҳҩарц ҳашҩоз, алашара прожекторқәа кны, џьоукы иаҳҭадырҷҷоит, аԥсызар, атанк гылоуп, автоматқәа кны атанк гылоуп. Ушьҭа ҿышәымҭын, усгьы ҳааҳәы-ҳмааҳәы, акымзаракгьы шьҭа ҳнеины ҳҩадгылт. Добрый вечер, сҳәан. Добрый вечер, рҳәеит. Егьи аурысцәа ракәзаап, рчасть рхьчоит, аурысцәа роуп игылоу. Абас ҳазцома, ҳҳәан, уа, Урыстәыла аполианантә абас шәцоит, рҳәеит, уаҩ дыҟаӡам уахь, рҳәеит, ара ҳгылоуп, уа иаҳдыруеит, рҳәеит. Иаҳулак аҩны ҳнеит, ахәыҷқәа усҟан ихәыҷын, ари сабхәында ара ианалага, ас ианалага, иара зныкала иманы, Уҭҳараҟа дцеит ақыҭарахь инижьит. Аха есыԥшәма даагылт, ари нас дымцаӡеит, даагылт. Уа ҳаихәмеит, егьит. Нас ицәгьахеит, аиашыра ркит. Ари ауха ҳшыҟаз аҩны ҳааит, аха аиашыра иркит. Уа зегьы аҳәаа ҟарҵеит, цашьа, цашьа иаҳҵои, уажәы уҵоухыр, иаразнакала ҳаркуп. Мызкы ҳалахт убра. Иахьӡы иеицәажәара ҟалеит, егьит рҳәан, егьи абас, уа урыск офицеруп, дааилон. Сибеит. Я сейчас, говорит, ща повезу вас, иҳәеит, на Гәымсҭа, Ҵҟа Нижняя, ани Гәымсҭа ҵҟала. Уа игылан. Ҳнеиган, ангылцәа Рыстәыла ицәҳәо игылоуп, аха акаамеҭ ҳахәаԥшуа. Ҳанеи, афицер нас ҳақәикит. Ацҳа агәҭаны ҳнеит. Ахьы ашьҭахь ҳагым, Рыстәыла ҳашнеиуаз аԥсуаа ҷҷаҳәа ҳаԥсы ҭалт, Аԥсны ҳааит ҳҳәеит. Ари Аҟәа ҳаиҳәеит. Ус ҳлеит, нас аҩны ҳнеит, егьырҭ аибашьра усгьы шьҭа. Шаркаша, Ҟалало Руслан, Џьугьелиа, џьоукы, абар Қапба Славик, арҭ зегьы ҳнеины ҳнаҿагылт. Ансамбль артистцәа реиҳараҩык Гәдоуҭа рҽеидыркылеит. Усҟан аибашьратә баталион аидкылара иалагаз Аԥсны афырхаҵа Руслан Кулаа иҩызцәагьы иаргьы ирыӡбеит абаталион иахьӡырҵарц бираҟҵас еснагь ҳаԥсуа культура иахагылаз Шьараҭын ахьӡ. Ансамбль артистцәа рҟазарала алҵшәа иаадырԥшуаз ашәарҭара иҭагылаз ҳтәыла ахьчараҿы амш ҷыда аиуразы. Ус иагьыҟалеит. Аԥсуа сцена ҭзырцәажәоз артистцәа аибашьра адәаҿгьы иаадырԥшит агәаӷьреи агәымшәареи. 1995 шықәсазы ансамбль Шьараҭын Леон иорден анашьан. Аибашьра ашьҭахь ҳтәылаҿы аҭагылазаашьа шымариамызгьы ансамбль артистцәа хынҳәит асценахь. Аҭынч аамҭазы ажәлар зхыҽхәоз ансамбль аибашьра амшқәа рзы еиқәырхаган, уи ашьҭахь ихәырбӷьыцын. Нас инаилган, нас иҭахаз рацәан, нас ԥыҭк ҳаиуан, аха иҟоуҵои? Абра залк абри школа Сувес аҿаԥхьа абни вторая школа ҳакәу ахьыҟоу. Убра зал ыҟан. Уигьы снаряд ааханы иҟан, егьи, аха убра ҳалагеит. Ҳалагеит хәыҷы-хәыҷла. Аибашьра аамышьҭахь иуоуи, амахьхьа апекарниаҿы антәи ҳзааргон, чахык-чахык ҳарҭон, нас аԥара абаҟаз, егьи абаҟаз, нас ҳаауан. Зны тушонкак ҳарҭон. Убри ала, убри аибашьра, нас хәыҷы-хәыҷыла, хәыҷы-хәыҷыла, хәыҷы-хәыҷыла рҽеизыргон, нас ари ҟалеит, ари ҟалеит, егьи ҟалеит, нас зегьы ҳдәықәлт, агастрольқәагьы ҟалеит, амала ҳамаҭәақәа уи, нас иабаҟаз, дцеит, Абри драцәажәеит, Едуард иҵегь аҷкәынцәа идҵаны ицеит, Северный Кавказ зегьы. Нас ирылшоз адыгьеак ҟарҵеит, ҟабардаак ҟарҵеит, абазинецәа ҟарҵеит, рызегьы ирылшақәоз еизганы иманы дааит. Лаврент иԥсҭазаара зегьы амилаҭтә культура аизырҳара иазикит, уимоу иԥшьоу ихшарагьы уи изанааҭ изацәымцеит. Аамҭак азы Лаврент иԥшәма аҭаацәара аҭагылазаашьа иахҟьаны асцена аанлыжьыр акәхеит, аха урҭ рыхшара ҳаамҭазтәи амилаҭтә культура амаҵ азыруит. Аҷкәынцәа ирызҳаит, ашкол иалгеит, акәашара училище иҭалт, са сзылгаз, уи ауп зегьы ҳхәы акәын ихаз. Урҭгьы акәашара иалагеит, аӡәаӡәала, еиҳабы-еиҳабыла. Изаамҭанымкәа зыдунеи зыԥсахыз Лавренти Мзиеи рԥеиҳабы Руслан Цколиа 20 шықәса аԥсуа сцена иаиҭеит. Имаҷӡахеит Руслан ҳаиҳа зымчу изауижьыз аамҭа, аха убри аамҭа иалагӡаны артист аԥсуа культура аҭоурых аҿы ихьӡ ижәла хьтәы нбанла ианиҵеит. Руслан асценаҿы инаигӡон аамҭак азы иаб инаигӡоз асолоқәа. Ахәаԥшцәагьы аб иԥа имиҭаз аҟазара акыр ԥхаррала ирыдыркылон. Уи ԥсра зқәым ҭоурыхны иаанхоит Цколиаа рҭаацәараҿы еиԥш ҳаԥсуа культура адаҟьаҿгьы. Шәарах ԥсабарала имоу алымҳа аҵырра иабзоураны адалистра еиҳа дазҿлымҳауп. Русҭам Шьараҭын аҿы аус иуеит, азыҟаҵарақәа мҩаԥигоит. Расида дхәыҷы аахыс илыларааӡоз лашьцәа реиԥш ларгьы дзацәымцеит, иргәакьоу Шьараҭын аҿы дкәашоит. Ҳдырраҭара афырхаҵа иԥсҭазаара зегьы зыдҳәалаз ансамбль аҭоурых иара иҭоурыххеит. Урҭ ԥсҭазаарак еицахысит ҳҳәар ҳалшоит. Уи заҟа ҵхьаз сыздырам, ишықәса. Уа зал Чаиковски ҳәа иҟоуп, арҭ зегьы еизигеит, аԥсуаа иҟоу, диаспора иҟоу зегьы еизигеит. Зал Чаиковски аконцерт ҟаҳҵеит, концерт ӷәӷәаны, даара иргәаԥхеит зегьы. Уа акакәу, ҩба ракәу ҳаман, нас ҳгьежьы-хыҷы-хыҷыла нас ҳалагеит. Ҭаацәарак иаҩызаз ансамбль артистцәа реибабара иахьагьы аԥхарра аҵоуп. Акызаҵәык ргәы рзырхьуа ансамбль иахьатәи алҵшәеи уи аҭагылазаашьеи, хымԥада, Лаврент иҩызцәа реиԥш иаргьы иҭахуп иансамбль гәакьа иамазар, аҳаракыра, аҩаӡара аҟынӡа инеирц. Зны-зынла сгәы сыхьуан, абарҭ аӷьырҳәа, абарҭ еихызыбуа, уара нас ажәлар арахь сыннеиуа, исыннеиааиуа, егьи гәыраз, ах, иҟашәҵақәоз, иҟашәҵоз, уара иабаҟоу, уара абри Шьараҭын, иабаҟоу ҳәа исызҵаауан. Иабаҟоу, иҟоуп, Хомбои, абас ихы ҭыԥ аус ахыруа рымам, егьи ҳәа ирзеиҭасҳәоит, егьырҭ, аха. Ну, ажәлар есымша исызҵаауан, сара ишбасҭаху, абарҭ иахьа иԥыруа, азалгьы рыманы, аԥыхьа иҟаҳҵоз еиҳангьы, уажәшьҭа еиҳангьы иҟауҵозароуп, иацуҵозароуп. Убри ҟалар, убри сҭахуп. Акызаҵәык ргәы рзырхьуа ансамбль иахьатәи алҵшәеи уи аҭагылазаашьеи. Хымԥада, Лаврент иҩызцәа реиԥш иаргьы иҭахуп ансамбль гәакьа иамаз аҳаракыра, аҩаӡара аҟынӡа инеирц. Аус умырӡыкәан иауӡом. Аус рузыҳәаны абна иҟарҵеит зны. Нас нахьхьи ицеит, азал ааизкааны дара рхатәы аус ахыруша ҳәагьы рымаӡам. Зны афилармониаҿ хәыҷык акарта рымырхит, уи есымша урҭаӡом. Зны ана школк, ана анак. Абас ԥыҭқәак аус руа, иабаҟарҟаҵо? Абыржәшьҭа изымбагәышьо, ирҭахуп акәашара, ахәыҷқәа, аҷкәынцәа ирҭахуп, аӡӷабцәа ирҭахуп. Аха икәашаратәы аҭыԥ уамак измыԥшаауа иамоуп иаҳа. Издыруам, егьырҭ зегьы роуп, ашәа акәашара ирымоуп, иҷыдӡа, егьи, акондитер иакәзар, дабаҟоу, нас иҟарҵеит, иргеит, ирымам. Иаҳа ҳаанхеит. Аган ҳавахт. Аҭоурых ду змоу Шьараҭын иҳанаҭеит амилаҭ зызкәдуу ахьӡқәа. Акыраамҭа царгьы урҭ рыхьӡқәа наунагӡа ансамбль ашьақәыргылареи уи аҿиареи ирыдҳәалазаауеит. Насыԥуп ансамбль есаамҭа иаднакыло аҿар зызҿыԥшша аҟазацәа аныҟоу. Урҭ рыхьӡ-рыԥша еснагь аԥсуа хореографиатә культура иагәыцәуп. Урҭ рзы ирҳәоит аамҭа иалнахыз ҳәа.